sydd i chi, i ni nôl yn yr afon ogwr, ond nawr rydyn ni'n dod lan mwy i'r dre. Tu ôl fi, mae maes parcio'r rhyw, a mae'r ogwr yn dod o'r gogledd i lawr unwaith eto. Tu ôl i fi welwch chi wal fawr goncrit wedi cael ei chreu gan ddyn, nid rhywbeth naturiol. Yn 60au'r ganrif diwetha, 1963, 64, 65, y roedd tre Pen y Bont yn gorlifo, to flood. Felly, fi adeiladu y wal yma, o bod ffordd lan, dachrau ar hwys y Tesco's bach, i'r gogledd o dre, ac yn gorffen heibio yr rhyw a lawr at y ganolfan Hamden. Pam bod hyn yn digwydd? Wel, mae mor syml â hyn. Roedd y lle nentydd fyny am Betws yn gorlifo'r afon, y dŵr yn mynd trwy'r pridd, yn erydu trwy'r rowd, ochr yr afon, ac yn llifo mewn i'r strydoedd. Ewch chi edrych ar y we, mae yna luniau anhygol o dref Pen y Bont dan ddŵr.